Kente yağmur gibi indi adamlar. Kapıları sürgü çektik. Aman çocuklar yağmurdan nemalanmasın. Hepimizde bir tutam telaş. Velveleye verdiler insana. Aman bize bulaşmasınlar. Adımlarımız kısaldı. Toplu taşımalara dolandık. Çünkü hepimiz eti kokuşmaya başlayan yaratılmışlarız. Doğarken sütlendiğimiz kadar tuzlanmadık. Köyler boşaldı. Aşina değiliz birbirimize. Çok kalabalığız. Toplu öldürülüyoruz. Mevsimlerle işimiz yok. Çocuklar göndere çekiliyor sıcağın göbeğinde. Azletti güneşi ululuktan cümle alem. Çünkü Tanrı insana en çok gece merhamet eder. Büyümeye direnen çocuklar Rabbi en çok uyumadan önce hatırlar. Hayır, gönlüme ayakkabılarınızla girmeniz mümkün değil. Yaşamak bir çıkmaz sokak. Aradığımız adres vardığımız yer değil. Bir yerde yanılıyorum ama orası uğrak bir yer değil. Üşenmekle kaybettik bu savaşları. Halbuki Buhara hemen yanı başımızdaydı. Kanı yavaş akan insanlar olarak çağa ayak bastık. Şurada biraz ar, biraz taş, biraz şecaat. Bulamayacağımız yerlere koyduk ilk kurtarılacakları. Çok terledik hamlıktan. Bir ölü çıktı ağzımızdan, boyu bir cümle. Nerede gassal? Hepimizin hepimizden bir tutam alacağı var. Tutuşmak için çırpındığımız o ateş nerede? Tuz dahi koktu insana katlanmaktan. Tuz dahi koktu insana katlanmaktan.